וואס דארף מען געבן א נאמען פורים? א פרסישער נאמען. מען דארף עס געבן דעם נאמען פורים נאר כדי צו באווייזן אז המן האט געהאט די כוחות צו זיך מתגבר זיין מיט די פר דינים. ער האט געשלעפט א פרה אדומה. א פרה אדומה דארף מען עס פארברענען, מען דרייט עס איבער אויף אפר. אפר איז פר א', פרה איז פר ה'. און אפר איז פר א', איז מכליל אלופו של עולם, קען עס מטהר זיין את הטמאים, אבער די זעלבע פרה אדומה האט נאך א כח פון מטמא טהורים, דעריבער פורים איז אזא סארט יום טוב, ס'איז נישט נאך אזא יום טוב אזוי ווי פורים, מען קען איבערדרייען אלע מצוות פון פורים אויף עבירות, די מצוה אליין, ס'איז דא א מצוה פון קלאפן המן, מען קען קלאפן המן און המן שטייט אין זייט און זאגט קלאפ קלאפ וואס מער, די עיקר אידן זאלן זיך פייניגן, ס'איז דא א מצוה פון שכרות, מען קען עס איבערדרייען אויף סטרא אחרא. זיין פון זיך פארשטעלן, מען קען מבזה זיין יענעם, ס'איז דא על פי הלכה איך קען מבזה זיין איך דארף נישט באצאלן, ס'דא כל מיני זאכן וואס פורים קען מאכן א גרויסע חורבן, ווייל פורים איז א פרה אדומה, ס'איז א גורל. סאו דעמאלטס איז נאך אויסגעמישט אין פורים אליין. אין פורים נאך אויסגעמישט, אבער טאמער א מענטש כאפט אריין אין פורים בקדושה, ער גרייט זיך צו צו פורים, און ער נוצט אויס דעם נאכט פון פורים, מיט דעם טאג פון פורים, מיט די קריאת המגילה, מיט די הלכות פון פורים, און ער זאגט איך גיב זיך אכטונג, איך וויל דעם פורים, איך וויל דעם, איך וויל דעם שעיר להשם, דער לעזאזל ווארף דעם להשם וויל איך פאר מיר, איך וויל זיין מיט דער כהן גדול ביום הכיפורים אין קודש קדשים, דעמאלטס ווערט איבערגעדרייט אז דער גאנצער פרה אדומה וועט זיין נאר מטהר טמאים, נישט קיין מטמא טהורים. דאס זאגט דער רבי בתחילה באראנעט פאר ס'קומט א פורים הוא בחינת פור, כי פורים על שם הפור, אחר כך נעשה פרה, בזכות דעם פורים ווערט עס א פרה. איצטער זעט מען דאך ארויסעט אז אחר פורים קוראים פרשת פרה הייבט אן די תורה. נאר בכח פורים איז מען זוכה צו א פרשת פרה אדומה. ס'גייט דער רבי אריינגיין דאס מכוון זיין צו פסח. כי גם פורים הוא בוודאי הילוך ודרך לפסח, על פי הלכה שטייט אין פוסקים אז מ'דארף אנהייבן שלושים יום קודם לחג, ס'שטייט אין הלכה אין גמרא אין סנהדרין ומתחילין ביום הפורים בעצמו. זאגט דער רבי ווייל פורים איז א דרך ודאי הילוך ודרך לפסח. דא גייט דער רבי מסביר זיין, חמץ אין פסח מיינט הרהורים, חמץ איז חימוץ המוח, חימוץ המחשבות, הרהורים רעים, הרהורי ניאוף. דעריבער טאר מען נישט האבן חמץ בפסח. וואס איז פסח? גייט דער רבי מסביר זיין, פסח איז פה סח, די מויל רעדט. קרבן פסח מיינט התקרבות צום אייבערשטן מיט א מויל וואס רעדט צו דעם אייבערשטן. אבער ס'איז דא גלות מצרים. גלות מצרים איז מיצר הגרון, פרעה איז פה רע, פרעה איז העורב, ער האט שר האויבים, שר המשקים, שר הטבחים, סכנה ואשת ורידין, פרעה שטייט ביי די האלז און ער לאזט נישט רעדן צו דעם אייבערשטן. משה רבינו כבד פה וכבד לשון. ווען פרעה לעבט קענען די אידן אפילו נישט שרייען צו דעם אייבערשטן, וימת מלך מצרים ויאנחו. מ'איז ארויס פון מצרים, שטייט אין קבלה ספרים, איז דער דיבור ארויס פון גלות, דער קול מיטן דיבור, איז קודשא בריך הוא ושכינתיה, דעריבער די גאנצע מצוה פון פסח, פה סח, די גאנצע מצוה פון פסח ביינאכט, הגדה של פסח, והגדת לבנך, מצה איז לחם עוני, שעונים עליו דברים הרבה, די ענין פון רעדן, רעדן. זאגט דער רבי אבער ווי קען מען רעדן, ווי קען א מענטש ארויסגיין פון גלות מצרים, א מענטש געפינט זיך אין מצרים קען ער נישט רעדן צום אייבערשטן, ער קען רעדן לשון הרע מיט רכילות, מיט דברים בטלים, מיט ניבול פה, אבער תורה, תפילה, ס'ווערט פארשטאפט די מויל, פארוואס? ווייל פרעה איז אויף דיר, ביסט אין מצרים. וואס איז גלות מצרים? גלות מצרים שטייט אין קבלה ספרים על פי גמרא, אז ס'האט זיך גענומען פון די ניצוצי קרי פון אדם הראשון, אדם הראשון איז נכשל געווארן 130 יאר, מיט ניצוצי קרי וואס שטייט אין גמרא אין עירובין און מדרשי חזל ווען ער איז געווען פארווארפן פון גן עדן היו השדים מחממים אותו, און פון דעם איז געווארן דור המבול, פון דעם איז געווארן דור הפלגה, פון דעם איז געווארן די ציגעלעך פון יעקב אבינו, ביז ס'איז געווארן שבטי קה, איז אריין אין גלות מצרים, איז אריבער די אלע יסורים און זיך אלץ מתקן געווען. במקצת תורה ה' און נאך פלעצער אין ליקוטי מוהר"ן. גלות מצרים איז פגם הברית. יציאת מצרים דורך משה רבינו, דאס איז תיקון הברית, משה איז דעת, דאס איז שמירת הברית, משה האט אריינגעברענגט א שמירת הברית אין כלל ישראל, דעריבער משה איז געווען א מורא'דיגע פרוש, און ער האט געקענט ארויסנעמען אידן פון גלות מצרים. משה איז געווען א כבד פה מיט א כבד לשון, ווייל ער איז מרמז אויף גאנץ כלל ישראל. גאנץ כלל ישראל זענען מרמז אויף דעם ענין פון גלות הדיבור. הייליגער רבי דו ווילסט האבן א פסח, וואס מיינט דאס א קרבן פסח? אז דיין מויל זאל ארויסגיין פון דיין גלות, אויף דעם איז מרומז אין שיר השירים שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר, א מענטש דארף זוכה זיין אז זיינע שפתיים זאלן זיין אזוי ווי. בלומעלעך שושנים וואס ס'גייט אריין אין איר די גרעסטע בשמים. ס'איז א געשמאקע זאך זיך דרייען אין א פעלד מיט שיינע בלומען וואס ס'שמעקט. ס'איז גוט, ס'שמעקט. ווען א מענטש דארף זוכה זיין אז ער עפנט א בלאט גמרא, א פרק משניות, א תהילים, א שחרית מנחה מעריב, זאל ער שפירן אזוי ווי די אותיות זאל זיין אזוי ווי בלומעלעך וואס זיי שמעקן. אבער למעשה איז דאס פארקערט, ס'איז שפתותיו קוצים מלאים ריח רע. א מענטש שפירט ער קען נישט, ער קען נישט אויסהאלטן דעם דאווענען דעם לערנען, ווייל ער איז אין גלות מצרים. זאגט דער פסוק, ווי וועסטו זוכה זיין צו שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר? זאגט דער פסוק אזוי שפתותיו פסח, ס'איז תלוי אין פורים, ווי קומט אריין דער פורים? שושנים איז גימטריא אסתר שושנה, נוטפות מור דאס איז מרדכי וואס ס'גייט אריין אין אסתר, וועסט האבן די שושנה מיט די מור, מר דרור, מרא דכיא, און וועסט האבן די שושנה, וואס על פי קבלה מיינט עס אז יסוד אבא גייט אריין אין יסוד אמא, ס'מיינט וועסט האבן קדושת המח מיט קדושת הלב, קדושת המח מיט טהרת הלב, יסוד אבא איז קדושת המח, דאס איז דער מלאפום, דאס איז די נקודה פון דעם ו', דאס איז נשמת מרדכי, דאס איז דער מעיין, און יסוד אמא, דאס איז די טהרת הלב, דאס איז אסתר המלכה, דאס איז דער ו', וועסט האבן די צוויי זאכן, דיין מח העט זיין ריין, דיין הארץ העט זיין ריין, גייסטו ארויס פון גלות הדיבור. דער רבי זאגט אין אנדערע תורות ליקוטי מוהר"ן, תורה נ', תורה י"ט, כי זה בלא זה אי אפשר. איינער וואס ער איז פוגם בברית איז תפילתו מים מרירים, איינער איז שמירת הברית איז תפילתו מים מתוקים. כדי צו האבן ברית הלשון מוז מען האבן ברית המאור, יסוד שיינט אריין אין מלכות. זאגט דער הייליגער רבי, פורים שיינט א אור פון קדושת הברית, ווייל דער אור פון פורים איז יסוד אבא יסוד אמא, ממילא דו ווילסט האבן שפתותיו, איז דאס תלוי שושנים נוטפות מור עובר, שפתותיו איז בבחינת פסח, פסח כמובא, שושנה היא אסתר כמובא בזוהר כתבי האר"י שושנה גימטריא אסתר, נוטפות מור עובר זה בבחינת מרדכי מר דרור לשון חירות חירות של פסח. דער רבי דעריבער זעט מען אין פרשת משפטים משפטים שקלים פאר מען גייט אריין אין חודש אדר ליינט מען שוין כי בו יצאת ממצרים ולא יראו פני ריקם, די ראשי תיבות פון ממצרים ולא יראו פני ריקם איז פורים, ווילסט ארויסגיין פון מצרים? ממצרים? ארויסגיין פון מיצר הגלות, פון מיצר הגרון, פון דיבור אין גלות, ולא יראו פני ריקם, דו ווילסט זען מיין פנים, נישט ליידיגע רייד, ווילסט אריינקומען אין שול, זאל זיין שפתותיו שושנים, די ראשי תיבות אוואו הייבט זיך עס אן? ס'הייבט זיך אן מיט פורים, ועל כן צירוף של פורים מרומז בפסח בפסוק שבעת ימים תאכל מצות כאשר ציוויתיך למועד חודש האביב כי בו יצאת ממצרים, דאס איז מוחין דאבא שבעת ימים, אבער ס'איז תלוי אין פורים, ממצרים ולא יראו פני ריקם, ראשי תיבות פורים. ווילסטו זוכה זיין צו מצות, דאס איז א ריינע מח, ווילסטו זוכה זיין צו אנטלויפן פון חמץ חימוץ המח, נאר דורך פורים. ווייל פורים איז א טהרת פרה אדומה, דאס איז פשט, מען קען נישט מאכן קיין קרבן פסח נאר מיט א פרה אדומה, פרה אדומה איז מטהר מטומאת מת, טומאת מת דאס איז הרהורי ניאוף, ס'איז אבי אבות הטומאה, אזוי ווי בגשמיות דארף מען האבן א פרה אדומה כדי צו זיך מטהר זיין מטומאת מת צו קענען מאכן א קרבן פסח, אזוי אין א רוחניות'דיגע וועג, האבן דעם טהרת פרה אדומה מיינט צו זאגן האבן קדושת הברית, ווי וועל איך האבן קדושת הברית? גיט מען דיר א פורים. דורך פורים קען אריינשיינען א מענטש אין די אור פון משה רבינו, משה רעיא מהימנא יסוד אבא יסוד אמא, בפרט איצטער געפינט מען זיך ביי משה רבינו אין דעם יארצייט פון משה, ביי משה אין דעם יארצייט פון משה רבינו. וואס איז משה וועלכע יסוד אבא? יסוד אבא, על פי קבלה די נשמת משה יסוד אבא, דאס איז ס'גייט פון יסוד, תפארת, דעת, ביז די העכסטע ספירות. מרדכי הצדיק אויכעט יסוד אבא, אסתר יסוד אמא, יסוד אבא ווערט נתלבש אין יסוד אמא. און למעשה אין עבודת השם איז קבלה איז קבלה, ס'מיינט א ריינע מח מיט א ריינע הארץ, דאס איז שמירת עיניים מיט שמירת הלב, ולא תתורו אחרי לבבכם, יסוד אמא, ואחרי עיניכם, יסוד אבא. האבן א יסוד צדיק יסוד עולם אין מח מיט א צדיק יסוד עולם אין הארצן, דעמאלטס ווערסטו ניצול פון מחמץ, פסק באמצע אין ולא גילה יותר, נאר צוגעלייגט כי בתחילה היו כל ההתחלות מפסח, ועל כן כל המצוות הם זכר ליציאת מצרים, ועכשיו אויכעט ולא תהיה, ועכשיו בפשטות מיינט פורים, זאגט רבי נתן אין די תפילה און ליקוטי הלכות. ס'איז ריכטיג, אלעס איז מיט פורים, ווייל פורים איז א ענין פון קדושת הברית, אבער דער רבי האט מרמז געווען אז מ'דארף האבן ועכשיו, ס'ענדיגט זיך נישט, ולא תהיה. דער עכשיו ענדיגט זיך נישט, עכשיו איז עכשיו, א נייע התחלה, ווי איז דא א נייע התחלה? איז דא נאך א אין ליקוטי מוהר"ן, די ערשטע חלק, די ערשטע שטייט ועכשיו יש נחל נובע מקור חכמה. ווי? די תורה פון רבי שמעון בר יוחאי. אה, די ערשטע. יא, דארטן שטייט אויכעט. איז דף א'. ועכשיו וכו'. ודע שסוד רב שמעון שטייט עיר וקדיש וכו'. און ביי די הגהות ועכשיו יש נחל נובע מקור חכמה שאפילו עיר וקדיש ומעיין נחית מקבל משם. דאס איז דער ועכשיו, ס'עכשיו איז דא א נייע התחלה, ס'איז דא צדיקים וואס זיי ברענגען אראפעט כוחות כדי צו גורם זיין מען זאל קענען מקבל זיין דעם אור פון פסח, מילא קומט עס א מורא'דיגע זאך, ס'איז זיכער ס'גייט דארף זיך גרייטן צו א פסח און צו א קרבן פסח, איך לאדן אייך אלעמען איין צו קומען עסן ביי מיר דעם קרבן פסח אויפן דאך, מנויים למנוייו, און מען דארף האבן טהרת פרה אדומה אויף דעם, אבער מען דארף האבן דעם פנימיות'דיגן קרבן פסח, דאס איז פה סח, התקרבות צו דעם אייבערשטן מיט א פה סח, אבער דאס קען מען נישט האבן אויב מען האט נישט קיין שמירת הברית, און ווי וועט מען זוכה זיין צו פרה אדומה וואס איז שמירת הברית, גיט מען אונז א פורים, א פורים וואס ס'גייט קומען די אנדערע וואך, אז מען וועט עס אויסנוצן מיט אלע מנהגים, מיט אלע הלכות, מיט שמחת הלב, נישט לאזן דעם יצר הרע אריינטון קיין רגע פון עצבות. שיכרות וואס איז? שיכרות איז ארויפגיין צו די מנצפ"ך, מען דארף אריין, מען האט גערעדט אז דער גאנצער פה איז מנצפ"ך, נארמאל פארקערט, נארמאל שיכרות מאכט פארקערט. שיכרות בדרך כלל ברענגט פגם הברית, אבער די שיכרות פון פורים אז ס'איז בקדושה איז פארקערט, פור המן נהפך וואס איז שייך בקדושה? קומט אראפ א אור. ס'קומט אראפ א אור, יא, דער אר"י הקדוש זאגט אין די וויין, אין די יין, דאס איז יין המשומר בענביו, אין די יין האדום ווערט ישראל. ס'איז שיכרות צו די וויין? ס'איז די וויין. וואס די וויין ברענגט צו א בלבול הדעת, ס'ברענגט דערצו צו א העכערקייט פון למעלה מטעם ודעת, און דער העכערקייט איז פשט אז דו גיסט אריין א מורא'דיגע מידת הגבורה, א שיכור האט א מידת הגבורה, און די מידת הגבורה איז ממשיך די גרויסע אורות פון עד דלא ידע, ס'רופט זיך אן רישא דלא אתידע. פורים איז נישטא אזא זאך איינער טרינקט ס'איז א פאררעכטער פון פגם. אז וואס? אבער מ'ברענגט עס נישט, מ'טרינקט סתם אן קיין הכנה גייט נישט אריין א פגם אין דעם? ס'קען ווערן א פגם, דאס איז דער רבי מרמז, עס איז פרה אדומה, ס'איז מטהר ומטמא, ס'איז גורל של פה של יום כיפור, ס'איז אדער שעיר לעזאזל אדער שעיר להשם, אין וואס איז דאס תלוי? אין תפילה, רבי נתן האט געמאכט א תפילה אין ליקוטי תפילות, מ'האט געלערנט די תורה, קען מען זאגן די תפילה, תפילה ל"ו אין צווייטע חלק, שרייט זיך אויס צו דעם אייבערשטן אויף די ענין פון שכרות אליין, און בעט רבונו של עולם העלף מיר ארויס, זאל איך קענען טרינקען, און די וויין וואס איך וועל טרינקען זאל נאר ברענגען צו א שמחת פורים, נישט חס ושלום פארקערט. זאל אריינגיין א מורא'דיגע ליכטיגקייט פון שמחת פורים, ער בעט דעם אייבערשטן זאל קיינעם נישט מזיק זיין, נישט בגוף, נישט בנפש, נישט בממון, נישט בדיבור, ער בעט זיך אויס, אז מען בעט אויס פאר דעם, איז מען זוכה צו א הייליגער פורים בעזרת השם יתברך. איז מען פארלעשט דאס? יא, ס'דא אסאך מסתמא.